Si maju cumi musik nang mau pe mangalak kahotahe tong doho uli dirohaki horona upagak di mataku tiki togos tiki lomos nanggotos rohami satoki pedaku tarikon ho satoki pedaku pasopu ho asia gajang mau murni asa arum dong aku mikir gajang mau murni asa arum dong aku tangis molo piano namang kotil rohami molo piano mangasahi hodisi di sodo toto makaol ho manangi hona saanggup mi mabedami nangli mabe mekel ho muse satoki pedaku dari kono satoki pedaku pasoku ho asudungan gajang mau murni asa arum dong aku mikir gajang mau murni asa arum dong aku tangis gajang mau murni nang murni nang sahid ahape naro tuho nang arsak ahape songgop tu pikiranmu daku tadi koko daku pahola hamateani iko pada mioku gajang mau murni asa arum dong aku mikir gajang mau murni asa arum dong aku tangis gajang mau murni ai molako dong aku mikir gajang nang umurhi ai molana dong amu tangis nang sapuban si maju cumi musik nang mau pe mangalak kahotahe tong doho uli dirohaki horona upagak di mataku Sok pedoai inanami opupun
putri dak pala makurangi inaruhan nami alay di na marulaw na badiyan lon tugon nami ma ina nami tuson amang so di mabubo siya kami pora ni hasuhuton so itong gabi marpakurangi di hita akala sigiruha akamangda so di masya kami pora ni hasuhuton. Jadi mulia teman itu mata di keluarga besar Opu Putri Buru Dina Kakas Dina Marulaun Lasni Roha Hita Marhiti perayaan ulang tahun Napa Pitu Pulau Patauton Laos Siti Padomo Marhiti Namarulaun Nabadia di Bagasan Sadario Alani di kita saluhuna akamanami do tina namina hinaholongan itu kata Yesus Kristus horas di kita saluhuna Hamu kadungan saha porsiaon di bagasan kuarni Tuhan Yesus Kristus. Arilas ni roha do dihita ari sadarion. Ima di namar ningot asini roha dohot dengan basa ni debata. Nau jinalo ni Opu Putri Boru Huta Barat nau 70 tahun umur nasida. Asa tum arilas ni roha matutu dihita sadarion. Rab dohot sude dongan ni na 22 tahun keluarga cahamu bermain hela Tapuji Tuhan tamarete siya buku ini nomor sia ayat sada dohot ayat itu. Puji honor
saluhutna dia dupan di bata dina law mamuhay kita marhite tanyangta tapasonang marohata martanya kita marhiti-hiti kuar ni di bata ama dohon kuar ni anakna Tuhan Yesus Kristus dohon kuar ni toti parbadia na manopa langit doho tanoon di pasaur madamena tutot di muna. Amin. Amin Yesus Tuhan kami, beren kami ngadison, pinarbahan lulau kami saluhna ngadison, saya siro kami saya pamulu kami on. Ulupon majahuba ali sadok tanoon, uloy hamu majahuba marhiti-hiti las niroka, rubima hamu tujoluna marhiti-hiti ulup-ulup, boto hamu maon, jahuba do di bata, ibana jubadiko kita, jala ibana na punah kita, bahen bangsona dohot biru-biru pinarmahan na. Anak. Simatoko dito guru ibana di dalam hati goran alani goanai ay nangke magdalan ibana di durang linggoman ni hamatean dan di habiari parmanaa ay hodo madongani ibana tukokmu dohok bakahin mengapuli ibana. Bangga memiliki okun ini yang menjadi teladan kami, tangan dalam penderitaan, gigi dalam perjuangan, hidup yang berkelimpahan dengan mendapat berkat umur panjang. Kami akan tetap meneladani semangat imannya dalam Yesus Kristus. Odo manu untuk meja di jeruk mararok pun orang anak suku diniahi odo uluko suksuk do panunumanku. Sudah keluarga Yang melihatkan orang kami dodengga di basani doa, nausa kami doa dina matawasanya. Dinang marumur pitu batau. Sayot mahami mahaposian di Tuhan Yesus Kristus nang mangalean hamoluan saleleng nilelengna. Ela. Ibana mangulu jalan mulak kami masuk mahami tubagas ni Jehovah seleleng nilelengna. Amin. Martang yang mahita sa behutna Ali Tuhan de bata para si rohana sumurung tungso hasigata doa kadalanmu jala tungso habilangan do asi-asim di ngodu nami nunga dilehoko umur nagajang tudongan nami tiji olani boru huta barat manang opung putri boru dilehoko do akabasa-basa dohot sudi pasu-pasu pinuji maho sialadingkan ni basam na mga ramoti dohot mangiring-iring ibana tung di parmudu-mudu hodo ibana jalatalu marlas ni roha sapala naung dia si iho ibana tung parorot maibana asa toktong mangulu di bagasan asi ni roham pasu-pasu keluargana nang sisolhotna rodisudina pungudison asahon atau tong hupuji kami di pasahat kami tangiang pamujion namion di bagasan gowarni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hundul mahamu saluhutna tapuji Tuhan ta marhiti kor PPR opat hatai hutasoi pardumuan.
bata patujuno di Jamita imana di enet sian buku di Parpesalmen bitu 100 ayat sadang sahatu ayat walu puji-pujian tu di bata na asirohai puji majahuba ali totiku jalanasa rohaku di bagasan mamuji gowarna nabadiai Puji Majahoba ale totiku jala unang malupahon dengan ibasana sudina. Ibana domani sadusam sudina. Ibana pamalum akasahitmu sudina. Ibana madoa pemulung sian hamagoan. Ibana magpalhaw tuhoning gagbasa soho asih roa. Ibana pamahap roham marhiti-hiti dengan basa. Asamulak posoho songon pidong raja wali. Jauh berpatupahon akka pambahay hamigoran. Jalan patikos kuhung tusli akka nanirupa. Ibana do pabotohon akadalan na tu si Musa tuaka anak Israel aka pambahin nain. Para si roha dalam pernikan bahasa ng Jehovah. Lambat tarimas dalam para si roha kurang. So kanima sahat lihatani di bata martua ma akan nau bikin jala na upiop hatani di bata. Amin. Tabut itu kata mari kita siap buket di nomor 252 ayat 5 ayat 0. Salam badita saluna. Bangun benang angin na pinaribot. Urian itu hatta di bagasan buar itu hatta Yesus Kristus akan itu hatta barita nauli. Ilas niro hatta di Manogodon. Ina marhite di ulang tahun ni inang nataholong. Opung putri Boruta Barat. Sekaligus laos dipatupa huriatan non tuhamu sidi keluarga ulang nabadia manang perjamuan kudus hatan itu hatan ada di ujahan di lota di bagasa tikion imana surat di buku ni Parpesalmen di 110 ayat 2 songonoma hatan itu hatan puji Majahoba aletotiku jala unang halupahon dengan dibasana sudina di bahasa Indonesia didok pujilah Tuhan hajiwaku dan jangan lupakan segala kebaikannya songonima hatan itu hatta lasaruhan nami
aro sa tonga-tongan huriat ta di ulut tadi manugutong, apalagi diberikan nga muna na dijuloon at kapinokpar ni na judway kapung putri boru berseragat pamuk ibarat kami kalau ama berseragam jala ina be berseragam sasitong na borak do na berseragam mo na ba kaya batuduhan keseragaman ni rohadu jadi kolan dinas na seragam lapatan ni na seragam berarti seragam rohamuna seragam papainan muna seragam akka pikiran muna laho patupahon naringgan tu na tutuai di ulang tahun ni Opung Putri Boruta Barat tapi 10 tahun. Amin. Atau perjodoh pas satu Mei matu hamuna selamat ulang tahun mah dihamu sudah binopar ala di ulang tahun dan Putri Boru nak posisi bana tu hamuna pas satu nan amuruna to amuruna nakon naka selamat ulang tahun mah di Opung Putri Boruta Barat papi 74 tahun panjang umur jalan ditapai Tuhan tahahi pasong kesehatan dina dua-duai jalan dihamuna pe akka pinoparna tetap ma ipasah Tuhan ta akka hijam ni umur amin sasitong na di perdalanan ni noluta molo halak Kristus berbana tekke lupa molo martanya ni bana saya sirik podo ditang yang naik mangido tu di bata ahita sebut ijam nyumur. Itu yang pertama sekali yang diminta oleh orang Kristen ketika dia berdoa Tuhan lihat Tuhan pasuk dia dupe saya kai dipamidu makamorau ahi pasuk ijam nyumur namang denang dak sude dipasah de bata dipatulus de bata tangi yang yak kacau mana songoni dalam Boruta sukupe na dua-dua Opung Putri Boruta Barat pasti yang lebih 50 hari ditegat di ngoluna ditikisia tibana dia pasti meminta kesehatan dan umur yang panjang tak sudi dipasah de bata asabui marumur nagacak ala yang gua muna pinoparna na semaruhamuna ditangiang ni Opung Putri Boruta Barat nunga di jaloi bana umur nagajang dipatulus di batado tangiang na boy ibana 74 tahun molo parpesalme madok molo lobi umur ni jolma 70 tahun molo dum lobi jolma 70 tahun akatabani pasu-pasu namai na dipasak ni di bata molo bahasa sehari-hari ada bonus yang sudah diberikan Allah sedia mah bonus naung dipasak ni di bata amu pinoparna tu naturas muna naung dipasak di bata tu Putri Boruta Barat 3 tahun mamang bonus mah 3 mah setunang ningot tamu lek tahun ay susudi mat dok kita nasu di tamu nak 74 tahun wae ngono Putri Boruta Barat 3 tahun mah kayaknya jo 3 tahun mah naung dipasak di bata bonus tu na tujuai Putri Boruta Barat 4 tahun ngawa kamang yakin dua ya mau anak kona yakin dua ya memang jalasian seragam muna postor hakku ina postor hakku amang dan ngarung dihamuna nasodo sohana itu dapatan di seragam di patudon seragam rohai seragam papahenani tunatoras asal molo tidak ada mangdenang di ulang tahun di sada-sadahala molo dia langsung songonon bukan hanya menunjukkan sukacita kita bukan. Kalau kita merayakan ulang tahun orang tua kita atau orang tua atau sahabat kita, itu bukan hanya menunjukkan sukacita kita kepada Tuhan. Alai nak pinopar na berkot di samping nilas nirohai mengevaluasi semua dia do perdalanan nila tujuanku dia ke arena saltu. Mulai siang itu buah kami. Kamu yang waktu aku nak dokter. Itu harus sampai ke sana. Ikosaha do pangarima ngomuna, bohado panugu-nugun ni naturason na julo.
Mulai siap kangat tu siap puran. Itu benda di batu pacar ulang tahun. Bukan hanya mensyukuri, tapi anak-anaknya harus mau melihat itu. Mulai suku Kamuna, Putri Boruta Barat, dia pasti banyak tentangan, banyak kesulitan. Lahu menunggu-nunggu kamu anak kona. Lahu pasti kalau kamu di maul ni dalam na di bolus ni ibana si pata nek tersilat di ibana. Di ragam ni galumpang na di bolus ni ibana si pata nek gidu do ibana. Ala ingot tamu na pinoparna. Di ramuti di bataw di ibana satu tikyo. Itu-itu di bataw di ibana satu tikyo. Di sarihot di bataw di ibana upay boy hamuna. Borhat tano perserangan. Mga liyak kapag karejuan di ramuti di bata o Putri Boruta Barat boy hamu songonon retak lau makalason din gabasan di bata atong nang dohonon muna di bagasa tikyon hatan itu hatta magdok atong puji majahoba alitodikku dala unak tu kalupao kamu ringgan di basana sudi iman yang dohonon muna di ulang tahun muna Putri Boruta Barat. Memang damang dainan terlebih kamu pinoparna. Semut dia do indikator, semut dia do hataridaan molo mamuji Jehovah di ulang tahun di natoras niba. Siap dia do hataridaan ni. Siap dia do boton ni jolma pabua na solupa amuri deng gabasa di Jehovah. Na parjolo damang dainan di ulot tadi bangsa tikyon nunga di batu do kamuna sumut dia las nirhamuna neng dohonok kunek takas bereng omuna penugu-nugu ni natoras muna Putri Boruta Barat kerja keras nibana napa godang-goda ko kamuna napa sikolau kamuna alai di bangsa tikyon hataridaan din pabuan ng ulang tahun Putri Boruta Barat itu mari kita sini berganti. Mulai togu-togu Putri Boruta Barat tamu na joloi hamu nama manugu-nugu. Amin. Ima hataridaan. Molo dibain Putri Boruta Barat na denggan tu hamu na jolo. Nuain iko bain namu nama na denggan. Ido ngolusi di berganti. Di parorot Putri Boruta Barat tamu di CTT humuna. Nuain hamu nama parorot ton. Marorot Putri Boruta Barat. Parumain maju mengalusi, amin. Suasana nangit, ibaratnya baru parumain nau. Parumain maju mengalusi, amin. Ido, si bata memang ido ikut parumain do mengalusi yang benak kok nggak pasti iya gitu bawi. Molo di batu dua Putri Boruta Barat doa mang, semua dia kepedulian di mana, paturu kamu kepedulian bang. Itulah kehidupan kita yang sini berganti, yang diinginkan Allah. Udang do tolma dong denggang goduna anggamu yang pastoro ibek kamu do sungot jadi tawanmu tandi ngok be orang tuan tandi ngok be nama nunggu bana mu nisen na gelle so ni pistel laki dia mana mereka tiga ti menjahat so ni mabena muna hataridaan pabuan nama muji Jehovah kamu hatarida apa buana so dia lupa kamu dengan bahasa di Jawa mereka tiga tima na mangulon mabain na dinggan dak tola bibana di manugu hamu nuain hamu nama manugu bahwa aktivis na tiduri di tongan-tongan huria kanu pasarahan diduri terbegitu barita Tuhan sebagai pareses di daerah Seubango kita buat kapan adun huria tado somot dia pak huria muna so dia karena denggan di bek kamu di tonga-tonga di huriai di kano parserahan dolok di boda pasuk itu mula dong dope si benda mu bek kamu ade ati ama alana hatan itu hatta do mandok kunang mandaluza mabaik naringgan sekatan itu hatta do bulo semuanya jalanak dia lupa di bata col mana mabaik naringgan tu tonga-tonga di huriai yang dohonok udah sadeling mangulu nih molo soli ingot jol mana denggan na dibain tudongan na tutongatongan huriai dan diingot dongat ta
ingot tamu anggo di bata dak kia lupa akka papahinat panadinggan di tonga-tonga ini pos korohan nami amanginah yamu salukna mulut tapatu papenan ulang dabadia dalat tado mangido tu di bata tarlo mobi tu putri boru tabarat marhid putri boru tabarat taru di hamuna annon gabi pasti dohot madohot ulang dabadia dalat tado mangido gugu tu di bata dalat tado martangiang asalap tumpas na putri boru tabarat amin tarlumo bidalat tadwi lau mangido hai sanidosa tu di bata di pasu-pasu di bata mahamu salukna parpui doron nami satonga-tonga ni huriata selamat ulang tahun ma ina toras muna ina tuatui putri boru tabarat papi 74 tahun panjang umur madina tuatui ditabai tuan hai pason dohot habing etong amin wartanya mahita mau lihat ya Tuhan dinas nirhan nami di mana buton di panggung wasmirham kami agak nadi bagasan holong di buku di halaman onan di Tuhan di mana nama kalasot dan di basam marhide di ulang tahun ini dua-dua nami opung putri buru sabarat pati 74 tahun kok dibutuh kami oleh Tuhan selalu napa nugu-nugummu dibutuh kami oleh Tuhan selalu naka panarionommu di dua-dua nami ini marhite ulom nami di bagas atikyo marhite parpungon nami di buku ni alamanon oleh Tuhan sama kami selalu natar lumu pinoparna marlopit tangan di bagasan unduk doserek ni roha matok mau liate mamuji pasangan pengguar muna badiai asa marhite ulang tahun ni opung putri boru tabarat di bagasan tikyon tetong oleh Tuhan martanya kami tuh asa leonommu dope gugu di ina nami leonommu dope kahi paso tarlumobi leonommu habengeton lau madalani sidalanana asanggia tali Tuhan toktong marpos nirwa tuho na tutuan nami dala toktong ali Tuhan nang pinopar na pe ibagasa dos niroha ibagasa kasadaon nasida margugu nasida saluk na kapinoparna lau pasangapon na torasna manugunugu na torasna patupahon na duminggan tu na torasna le Tuhan asa dia lomoko keluargao nang hami saluk na pe le Tuhan na pungo na jarajari hami tugu-tugu hami le Tuhan sodangi hami asalam mangatusi hami lam di boto hami patupahon na kanadinggan tuak kana torasna sesama li Tuhan dosa nami mahiti Yesus Kristus Tuhan nami ului ma tanyang nami om amin. Mari kita siap buku nomor 752 ayat 1 ayat 7.
panakok ni matanya rion ali Tuhan magdok mulia kami magdongan puji-pujian usobaw kami tua rupamu na bagi takas kami makilala didinggan di basam di asid di rohan na paroroton ngulu nami dina borhat kami sian ganuk bagas nami be dina mangalaka mardala kami dina boy marpungu di ingananon di bagasan las di roha dami nasyako ima naunga di raut ho kami di bagasan holongmu na badye maripehon di ulaon di bona ni hasukon nami babua na diotang nasida dohami ali Tuhan ima di keluarga popara ni opung putri hutasoy dina nami inang boru huta barat dina lau makalasok kami didinggan di basam dina rap kami mangido di bagasatan yang nami dina rap kami mamuji pasangapon guarmu na beti tarlumo binau nga di parbohali kami marhite-hite siang hatam ima atong dalat di kami dina lahu marningoto dina lahu manungguli roha ng pikiran nami asa marsihohot kami tua rupamu asa natuho kami ni Tuhan mapurus dinalaw madalani ari-ari ninggulu nami di siganupari tarlumubi mali Tuhan di partikyanon bilas ni rohan ni bona ni haston nami ima dina tua-tua nami dina tua-tua ni keluarga besar hutasoit dina nami ima opung putri boru huta barat naunga marumur 74 tahun Tuhan debata Jahoba bilas ni rohan ni keluarga bisoma hamle Tuhan dina marpungu dina lako mangidohon nasa na pinangin rohan nami tarlumubi madisakap ni keluarga dina naing patupahon dina laho marulaw na badiya dina laho pasahaton akayanakon na nami imasi panganon na tabu imadala di hamle Tuhan laho marningoto dina laho patupahon dia kana dumengga tua kana dua-dua nami paingot hamle Tuhan asa najami ipaconok kami diri nami tarupamu marhite-hite di salut diaka di ulaw na hobartulo maniroham tuaka dongan nami jolma jala omah hamle Tuhan namar pungu di partikyanon namang iduhut wadupamu ima dina nami opung putri boru huta barat nangagonok marumur 74 tahun Tuhan debata Jahoba namangido mahamit wadupamu hami saluhut na namakaholongi na tua-tua nami leho maali Tuhan hai pason lam tabay maali Tuhan gajang ni umur homa ali Tuhan napasikop po di salut ya kana pinikiran ni rohana asa tulus saluhut na ili Tuhan tuadupamu na badi dihai pason do di gajang ni umur na pinasamu di na tua-tua nami nagabisikop matok ali Tuhan dinalaho mamemeon akan namuli akan mengget tu akapoparana tuaka sudut na poso imanahuiri pami Tuhan tuadupamu asa di pasaut homa li Tuhani di bagasan asidot holong di roham tuna tua-tua nami jala mangido hamit tong tuaka yanakonna tuaka poparan ni nanami manang na di dia ingana pele Tuhan dina mangalaka mga luluy dala ni ngulu-ngulu na adong na tinggal di bunad pasugit na adong na tinggal di tano parserahan ni jalanung nga biali Tuhan di partikyan rap hami dina mamuji pasangapon guarmu na badi dina rap martangiak kami li Tuhan manang na di dia ingana penasidali Tuhan dina manguduti nasa ulaw na homa ali Tuhan naman dongani na sida sa luhu na lam tabay maali Tuhan akasilas ni roha togihon na sida Tuhan tu akajapalan na lomak padaw manasa ragam ni akaparmaranang akapangabati asa tulus salut na li Tuhan dia akan nalitangan nun akan na pinikiran ni rohan na sida marparbuehon akan atonggi marparbuehon matong ali Tuhan tarlumobi tau sangap tuadupamu na badi ajari na sida li Tuhan jalahu parhatu Tuhami do marhite-hite di ulam ni sadarion babua na sadado rohani akaian akon ni na tua-tua nami opung putri borbat tabarat ido uban na buhay na sida li Tuhan patupaon ulaw di sadarion atong posorohan nami li Tuhan ng tujuluanon na dileokod mo sa dinasida hasadaon na si sadarohan na sida li Tuhan
dinalaho patupaon dia kana dumengga muse marhite-hite di salut dia ka dipanggul mito ni ngulu na sida jis ganupari naho Bartolomeo ni roham ali Tuhan tarlumubi ma dinalaho paurus-urus ima dina tuan-tuan na sida ali posto rohanami li Tuhan tujulanon na dilihoko di hami salut na haipason na sisa da pangidua mahli Tuhan dinalaw mamikiri dinalaw manguduti di salut dia kana nga pinasa muli tonga-tonga ni ngulu nami di siganupari tarlumubi ma dinalaho mangulahon di salut dia kana rikot di tonga-tongan guriam mauliate madiho ali Tuhan di bata Jahoba dinanaing patupan na sida pianongan ali Tuhan ima adat ni habatakon nami bisa luhut akapo para ni na tua-tua nami maradupon na tua-tua nami opung putri buru huta barat dinaw nga diotang na sida sa luhut na dia ka raja dia ka tulang dia ka hula-hula nang akaraja na adong di tonga-tonga ni luaton dinarap hami ali Tuhan martangyang pasahaton tangyang nami tuadupamu na bade atong homa ali Tuhan na manangihon na pasauton di bagasan asido tolong ni roham isalut dia kana pinang ni rohanami asang giyak matutuali Tuhan nang tujulanon na sisa datangiyak kami tong asa nagabi adong rohadame di hami dinarap hami masih tangyangan ali Tuhan dinalaw mangido nasa na pinang ni rohanami manang ahapin na masa di tonga-tonga ni panggulmito ni ngulo nami bilas ni rohan nang diarsa di roha pele Tuhan totong hami hot marpakirmon na mangudu holat tuadupamu na bede mauliate madiho ali Tuhan di bata Jahoba pos rohanami dia ka disaluhu dia ka nasinakapan ni rohanami na dipatulus hoy ho Bartolomeo ni roham pake mahamile Tuhan nagabi parhita di pasu-pasum tuang kadongan nami jolma asa nagabi lang tabararat ali Tuhan harajamu di tonga-tonga di pardalanan ni ngulu nami manang natudia pehami mangalaka asa nagabi martabata bahala na makapurseho ali Tuhan marite-hite disalut dia kana huataw kami ima disalut dia kana nga pinasa mo di tonga-tonga ni ngulu nami di siganupari di tonga-tonga ni parsauran nami mauliate madiho ali Tuhan upasat hami disalut dia ka di ulon nami di sadaryon upasat hami di akka nanain si patupaon nami upasat hami mali Tuhan ngulu nami posrohan nami li Tuhan na diajar-ajariho hami na ditugu-tugu hami di bagasan todim di porbadia di saluhu dia ka tahi-tahi nasya si polisi padaw maali Tuhan gonggom hami raut hami di bagasan todim di porbadi asa di saluhu dia ka nanaing si patupaon nami di sadaryon mardalam may di bagasan dami nasyako mauliate madiho ali Tuhan di bata Jahoba uboto hami do pabuat jolma pardusa do hami maraduk pundungan nami jolma sumurung mamaradupok ko mangido mangilik kami di bagasan uduk dot serep ni rohat wadupamu marpamuati roham ali Tuhan mida haurangan dosa pangalason nami asa talup sikop hami ali Tuhan dinanaing majalo hasahata ni pasu-pasum taba nga parjoli pasat ho di ngulo nami atong hupasat hami mapangiduan tangyang namion di bagasan sada guarna muli Tuhan Yesus Kristus martangiak kami tuadupamu jala sesaut ma lomoni roham amin. Batu pertama Pulau Nabadia jana bengenang dari setengah-tengah Uriaka yang mau katulepas terlumui pahupu na bui matdoho tulon Nabadia anu kapaparanna na makapita ko na persiam yang sudah angkat sini jadi menabui di jumlah tutui isor asa termulai na Pulau Nabadia hitungan huriata do tamak panditan tadi zon marhite
di perayaan ulang tahun Moninang bagi itu berbaton las tapatu bari bagi satu kiam ulom nabadion mangi itu Tuhan tahita anggiat ida pe Tuhan di inang bubu hai bason tablu mobi habing itu molo di perdagangan ning ulut tahun banon nami makitulun nabadia lamar gugu mahapur sabina ade molo songonope kondisi na pasti siap faktor dia dalam nami do tambui baru mutumut adena kan baru mutumut nak peaktif dia jala ido jabarta na mangulon molodung do digintang ni putu tam adena dah asa bargugu huinang bepit matangammu asa tapatu paulon nabadia martanyang mahita marhite-hite goar ni di bata ama anak bohotor di perbadia nama nopalangit do tanoon didok Tuhan ta Yesus roh mahamu tuau hamu akan aluja jalan nasorat asal pasonak kamu Jakob kamu maaugatku marguru mahamu tuau ay nalapok doau jalan nasrek marroha asadapotan hasona ngaton di muna amin mari dimahita alidungan na hinahulungan ni Tuhan ta Yesus Kristus di pangiluhamulo nuaing nang majalo mga ton parpadaran na badiyay di bani perdukau maruhamuna jalato botihamu saluh dosamuna rodinasa pangala semuna dihatang di bata unak pangasaw berjumdo dengan di papainam alayas ni rohani di bata mapangasahon na patar ibagasat Tuhan Yesus Kristus na bato pahok kasani dosa do haluaw dihamu ay molo somoni rohamuna terjalo jala terpang kamuma si panganon do si inuun na badiyay ay na mga rohaniya ka na marsak jala mga lunggugo tunaduja jala nasorak do ubadilyo Tuhan Yesus si panganon do si inuun na badiyay di bani pasada jala paibul hamuma rohamuna pasahato salhub do samuna do si taonan muna Tuhan Yesus Kristus ay do hamu hinokop na disilani pangido jala-jala hamu mator di perbadia nasihat debata asa didongani jadi perguguy hamu di bagasang uluon manak sariling naripi hamu manao parsaitonon unang mahamu madele manang marungutumut ala songgok nasib manang nabernit di bagasang ulu ay gumudang dope na tinaw ni Tuhan Yesus siang na tinaw ingot tamu apa sotok kina doha siang anon daladang adong nahok dison kota pemaruham siap portibion mangihaya sunangan dari surgui ingana na pinarade ni dibata alanidok mamauliate sian nasaroham dohot terdim tu Tuhan Yesus Kristus nang malu diri na Tuhan matean jalan nang mulak mangolu lau makoko pamu do martupalo tuamu hamoluan nasa leleng ni leleng na maret de mahita sian nomor 122 ayat sada do ayat 2 100